Macawa vou na gone yalewa na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, dua tale na kena macawa qo, raica na ligaqu sa vulavula. Io, e cava? E vulavula. Batabata. Raica cake sa brown. Io. Kena ibalebale ya na vulavula. Io. Kei na brown. E cava? Ko brown qo, brown qo. Sa kanikani wale ga na liga. Keitou na vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Dua na vinaka. Veitokoni ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Io. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Qo Mika Qalobula. O Demisi Kakaya. O Demisi Kakaya? Ai, nu sara o Michael Radua. Sa ka lailai. Ia na vakavinavinaka tu ena vuku ni qaravi tavi ena siga nikua. Mataka tiko se yakavi tiko ni Moniti. Right. Nikua vaka dou siga dredre toka ni tekivu. Dredre, dredre, dredre kina. Au qai yaco mai vale ni cakacaka na mataka nikua. Io. Au tekivu tiko mataka lailai. Io, io. Sa via veimama ni 6. Sa dina. Matai, batabata. Dou tukuni na cava e leqe? Kena ikarua, io, kamoko. Io, cava? Kena ikatolu na. Oi, kemuni se cakava tiko ga? Ei. Sa veimama na 6 se kamoko ga? Io, se kamoko ga. Sa, qai na gauna ra veiciciyaki. Sega. Au vinakata tale me dua na tacidrau na gone. Okay, right. On my own, on boy. On tale, cava tale kena ikatolu? E a na vuna au bera mai kina na mataka lailai, kau vakabauta ni vuqa tale vei keda na vodo tiko na basi. Io. Era vakarorogo tiko mai qo, meno, au sara noqu tukutuku. Au sa vodo tale i vale vaka au sa batabata. Noqu tukutuku tale sa qai tiko mai qo. O sili. E, o sili. Na boy, na vu. Raica qo ni batabata qo, raica batabata qo vajakete. Keitou sigi vakai, se keirau sigi vakai iko. Io. O tu cake ga, tavaraki mu qai. Au raici Demesi, ouch, na nodatou mai Dredre Ga Mo Cegu qo. E rua ga na siga. Io. Na imatai ni siga, ko na siga keitou a mai interview kina. Right. Na kena ikarua nikua, meu raici koya me vakasulu vata. Sa veisau, sa vagauna ka kece ga tamai Faustina. Io. A vagauna ka kece ga, raica. Tiko na gauna ni vatarisi balavu. Io. Tiko ni vakasulu vataga. Io. Tiko mada na gauna ni balavu, tiko ni lekaleka. E lasu. Tiko ni levu, tiko ni lailai. Qo mai vosavosa koya ni vakasulu vataga, ni koya dau vatarisi balavu. Dau tarisi balavu, e rua na siga. Au sega ni vosavosa o yau. Io. Iko tukuna vei au. Na cava tukuna? Iko tukuna, au sa sega ni matau vei au na vakasulu vataga, iko rogoca. Io. Iko sa tata. Sa oti na draki ni cagicagi. O gole mai Wainunu, io, o vakasulu vataga mai na gauna iko curu mai kina vale ni cakacaka. Donu vakavinaka sara. Sa qai mai vosataka tale tu na sulu vataga qo. Io. O Ratu Sukuna. Na rau na tara. Io. O Ratu Sukuna e tekivu. Io, ouch, ni sa vakatarisi balavu tiko mai vakabalavu. Io. Nikua sa qai vakasulu vataga. Kena ibalebale ya, e so na tikina yago era sa tubu siviti ira. Na cava qori na balavu kece. Au na vakanuinui vinaka tu vei dua na turaga o Patukana. Dua na vinaka. E, nona sa cabeta bula ena yabaki 63. Happy birthday. Na siga nanoa. Right. Dua na vinaka. Keitou qoroka tu na siga ni sucu ya sa cici na makubuna. Nanoa. Nanoa. Nanoa qo. Lai complain tiko na koya, i tukai, tukai, tukai. Io. Io, io. O na qo, yadra mai. Moce tale. Qo na rau vakaviotini, rau gunu yaqona na bogi ni siga Vakarauwai. Rau qai moce sivia tu, sa voleka na vakasigalevu, sa qai kidua rau. Ei, sa gunu cake ni vakasigalevu. Na, me Siga Tabu, nanoa. Io, tu cake sara na nodratou na. Dolava sara na fridge, kauta mai na toa, vakavivinaka sara ga. Ko ga mai sega tale qai ubi, biu tu dela ni teveli, rau kitaka tale na moce. Oi, oi. Ratou qai yadra mai, se rau qai yadra mai vakaviotini. Sa yali na toa. Io. Tarogi iratou na gone, ra cudruvi na gone, na i vei na toa. Ratou qai raica vamalua. Io. Iro ena rau na rumu. Io. Qo na nodratou pusi. Io. Sinai vutuvutu sara tu ga na kete. Moce tale tu. Sa qai cici na makubuna na turaga ko birthday qo. Tukai. Tukai. O, dua na ka levu, io. Keitou rawa ni mai kana i ke. E cava? Qo na pusi e kania tale na keitou toa, e moce sivia tale o neitou na. A vakasara vaqo na birthday boy. Io. Rogoci au na maku. Io. Bau raica na pusi qori bau curu i tuba, me lai suasua se lako i tuba. Ka ko sega, ko sega davo ga. Io. Dou toro na pusi qori, dou vakasaqa na toa se tu vinaka sara i loma. Se tu sara i loma, sara ni laukana tiko ya. Sega, na veivakasalataki tiko vei kemuni na marama tina. Donu vinaka. Siga Vakarauwai da dau vakarautaka vinaka na veika me baleta na Siga Tabu. Right. Siga Tabu na siga dredre. Io. Tiko na gone, e dodonu mera kana tiko. Io. Ni drau sa kikitaka tiko na gunu yaqona kita. Io. Sa kena ikarua ga. So tale ga na manumanu tu qo sa ra vuku me vaka na tamata. Io. Au sa bau raica oti e dua na koli me tomika na vatu ni vabi ni kuro. Io. Tara, tomika, biuti rau, sa qoroqoro sara ka kuretaki liga, sa raici tu na ka sa cakava. O nanuma de tu ka cici vakawawa ka sini vale. A cava qori na play. Iko sa raica na koli mai Sokasa. E cava? Sega, vei kemudrau na veiwekani e rua, e sega wale ga ni itavi ni na me vakarautaka na ka. Ni drau sa gunu yaqona vata kita. Io. O keda tale ga na ta me da vakayadrati na tiko na mataka lailai. Ua, man. Ka dina. Ka dina. Vakayadrati na siga levu nikua, na matai ni ka, na Siga Tabu, na siga ni lotu. Io. Oti ya me saqa na kakana, o yau na noqu birthday nikua, e? Io. Io, kua ni vaka na koli mai na Korea, ni sa qori na vusi. Ko na koli mai na Korea, warai. Koya tara na kuro, biuta i ra, kana loma ni ka, tara tale, biuta tale i cake. Qori tamata. Ia turaga kei na marama, nuitaki ni noda vata na itukutuku ya. Right. Vei kemuni na itubutubu, mera qarauni tiko na bula ni nodra na gone. Io. Era gone, na gone ni nodra kana, mera kana. Donu vinaka. Era na gone. Io. Se cava i Demesi? Donu vinaka, sa tolu. Rota mai, iko tale sa tolu. Io, qo na itukutuku kemuni kila, na bogi au qai moce na bogi dua na ka na batabata. Kemuni rau vakacava na draki mai? Io, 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 batabata. Moce mai vei? Vakilai tu na batabata, au moce tu ga tale gaunisala. Cava qori na bulumakau? Io, dua na ka tiko na batabata na veibogi qo. Au gunu yaqona tu ga na veibogi. Ia, na episode tarava au na qai talanoataka ni vei. Qai namaka na italanoa na gunu yaqona, nona dro. Right. Ena veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, kemuni na lalai, vakabibi vei kemuni na gone, ni sema tiko mai na veiyakavi. Marama, tina, na veivale ni koro kece sara, na kena vakarautaki tiko era na veiyakavi. Io. Ni sa bula vinaka. Au na veivakabula tale tiko ga vei ira na manumanu. Qori. Era dau gole mai vaqo, ra mai dabe toka na yasa ni katuba, ra yavusa. Ra saravi Demesi tiko mai. Avi, woo. Avi, woo. Avi. Na veivakabula tiko yani vei dua noqu karua, sema sara tiko mai Sydney mai Australia. Io. Dau draiva tu liu ni basi ni Narere. Io. Au na vakabula tiko yani vei karua Aisake Vunisa. Sa dina. Na vakalevu sara na dau vakamuria tu. Koya dau draiva tu ni basi ni Narere. Io. A veiqaravi liu vua na ATS mai Nadi. Wananavu. Lai draiva ni basi ni Narere, qo dau veiqaravi keitou mai na vualiku i Tailevu. Northland. Oh. Oti ya sa biubiu, sa lai yabaki lima beka qo i Australia. Sa draiva tu ni dua na basi tabarua. Mai Sydney, mai Australia. Au nanuma basi tabarua o draiva tu i vei, tu na tabarua i cake se tabarua i ira? Tiko sara tabarua i ira. Au na mafla, mafla. Mafla qori na kuvukuvu. Vakabula tale vei koya, tamai Milika, drau bula vinaka, vakabula tale ga vei tinai Milika, vata tale ga kina vei Milika, vinaka vakalevu sara na dau vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. I tamai Milika, na ka sara e leqa vei iko qori. E cava? Ni o sa tu qori na airport qori, o sa rawarawa na nomu tawa yaya na ka kece. Io. Iko mo biubiu qori, tawana tu na basi na sese, lai draivataka tu i ka. Me ka cava oti. Au gunu yaqona tu na Vakarauwai. Mai a cava? Dua na, au na vakabula tale tu ga vei dua na tavalequ. Io. E noqu momo tale tu ga. Io. Leone nei Waritabua. Vakabauta ni sa dua ni. Tamai Kosi, bula vinaka. E caka tu vakacava me tavalequ me nomu momo tale ga? Io, dua na sa na tavalequ, dua na sa na noqu momo tale ga. Sa dina. Io, na turaga ni Namosi qo mai Veivatuloa mai Namosi. Keirau a gunu yaqona na bogi ni siga Vakarauwai. Io. Na kaukaua ni gunu yaqona qo vei kemudrau na veiwekani, ni sega sara ga ni lai lotu o koya ni Siga Tabu. O iko? Au lai lotu. Kena ibalebale iko vaka mo lavelaveti iko tiko mai qo. Warai. Vakacerecerei iko. Kakua, mo na ka ca. O koya vaka me kaba koro tiko mai. Oi. Tukuna o koya nikua na nomu siga ni sucu. Au sa mani, au lose tu ga vakamalua na yaqona na siga Vakarauwai ya, qai mai o koya. A keirau mai gunu, o ratou kece vakavuvale keirau sa gunu tu. Ni sa tu cake vaqo, ni sa mata na yaqona. Drau gunu yaqona, iko treat-taki koya vakatavalemu. Tavalequ. Au treat-taki koya vakatavalemu. A dua na ka levu qo. Baleta na veiwekani na tavale se tiko makawa ni se bera na momo. Oi, okay. Momo qai mai vu koso. Io, iko mo toro vakabibi na momo. Warai. Lomani koya. Aha. Kuitalaki. Io, na vaqo draiva ni KT qo. Sa kuitalaki koya na gauna sa maca kina na yaqona qai sa duri. Duri qo koya qai voleka ni coqa na moli ni lori. Tataba. E siliga vua na side mirror. Dola. Io, na part B ni talanoa qo, ko na sa lai yaco kina na nodratou sa. O cei qori iko ni o gunu yaqona sivia? Sega, au sega ni tukuna mo qori au. Au tukuna tiko na ni da sa rauti keda ga da qai. Dai me si rogoca mada na italanoa. Sa rauti keda ga, ko ni da dabe vakabalavu. Baleta e duidui tiko keda noda. Sa oti vale, sa oti vale. Sa oti vale. Qai tukuna vua, qai talanoataka tiko na gone ni nanoa. Nona yaco na koya na kava e tu vaqo, e laiti tu na matamata. Oi, ni tale ga inform mai. Vakadua. Ni sa ni vaqo na kava ya, qai lutu mai na kava, qai debelaki rawa, vaqo, vinaka ni cala tiko na so ni biu. Ai, vakabula tiko ni vei. Vakamalo tiko na so ni niu, se qai, na losa lai caka sara ni sa. Se davu qo, se davu qo. Vakabula tiko ni vei Naule, vinaka vakalevu sara na dau vakamuria tale tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi. Kena ivakacalaka qori na momo me sisi me lotu koya qori na iqaliqali ni niu. Io, io. Warai. Koya vodo vata ga na iqali loma ni ambulance. Io, iko re, oro vata na qori tiko. Se, a cava? Qori ni Siga Vakarauwai. Qali cava na valenibula. Au sa cegu tu. A cegu? Au cegu tiko, au keitou tabu tiko. Au na qai tara sara tiko ni vula o November. Raica qo vaka meu sign mai. E citizen. Sega, iko ga tukuni tiko. Io, qo meu tarogi kemudrau ni vodo donu, baleta au vakaraici ira na iloilo, vaka au sega ni sign sara vinaka. Sa dina. A tekivu me laurai mai vinaka na kani. Sa dina. Ia, vinaka vakalevu, sa qai dravia mai me vaka na matanipaipai. Sega, na gauna ni dau cegu kei na gunu yaqona, e dau vakabasika cake mai na kani. Io, vakavinavinaka tiko ni o vakacegu tiko, na nomu gauna ni cegu tiko, me yacova na nomu gauna ni tara, me kua ni daru sota vakaca na vuna ni gunu yaqona. E cava e leqa? A? Na kaukauwa cava e tiko vei iko mo vatarai au? O sega, tukuni tiko ya. Kemuni dau via vele, vo iko, se bera ni o vakawati mai tamai yavu qo, iko tina i fusti. E cava me misi. Ia na vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers, dua na bisikete naba dua. Right. O kila. Vei kemudou na veiwekani, era sa lasika cake na veitimi eso. Mai. Ena qito ni gone vuli. O, koya sarasara kina. Raica mada, vakamacala mada vei ira na. Okay, turaga na marama, e rua na timi mai na wasewase ena ra, na Western, ka tolu na timi mai na wasewase e loma, Eastern Zone. Right. Ka va, io, eratou e vica, e va se tolu. Io. Io, e tolu tale ga eratou basika mai ena Southern Zone. Southern Zone. Cuvu College, erau na sota vata kei Super Gram ena imatai ni quarter final. Right, right. Dua mada na domo sausau. O Natabua, io, erau na sota kei Lelean ena ikarua ni quarter final. Sota bula qo, man. Katolu ni quarter final, Matavatucou, QVS. Right. Erau na sota kei Nasinu. Asasa. Marist, na timi naba dua mai na wasewase na ceva. Io. Erau na sota vata kei koya katolu mai o RKS. Io. Ena wasewase e Ea, ea, uro, ea. Cuvu Super Gram, io, io. Natabua o Lelean, right. QVS o Nasinu, right. Marist o RKS. Right. E, au vuli mai sana qo, au vuli tale sana qo. Kena malemale, au Marist RKS. Digitaka e dua, boy. Ruarua. Okay. Io, bau raica Ratu Luke. Ratu Luke sega, sega i ke waraka, boy, au sa tukuna se ratou susu tu qo na kena gone. Okay. Ke Marist, kei RKS, io, iko mo tiko lomadonu. Ref. Sega, iko mo bawa ni dial. Io. QVS Nasinu, e? Io. Ia, sa vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na gone vuli ena qito ena macawa qo. Na vakayacori kina na qito qo. Volai toka qo ka 12 ni siga ni vula mai qo. Sa dina. Talo, tukuna mada vei koya na gauna ni nomudou se qito RKS. O, rogoca qo. Na gauna ni qito e duatani. E a de me se bera. Au tarogi iko, qito dina ni timi RKS? Se bera qo ma. Vei iko Ratu dau babu. Keitou lai qito QVS, se bera sara ga kina qo ma. Se bera kina qo ma. Io. Vuli ya vakataki na vua ni niu, e. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Sa vakarau mai cava tale tu na Dredre Ga Mo Cegu ena bogi nikua. Io. Sa na cava? Tu, vakavinavinaka. O Tua Mike, tatau tiko mai. Vaka ga ni sa kila tiko ni vakamuria tiko mai na vakadromusiga, e sega ni mai tiko rawa ena yakavi nikua. E cava e leqa vei koya? Ko tukuna mai ni drau sa veitalanoa, dua nomudou soqo ni vanua mai na koro. Ana taci mo cava mai qai stay ko. Sega, au tarogi kemudrau ni e cava ko e qiri, ko dodonu me qiri yani vei iko. Io. I taci. E cava e oti nei Joni? O yau tauvi ka qo. Tauvi cava? Taci. Au tauvi mate. Right. Se taci, au qaqa tiko na daligaqu. Donu vinaka. Eda vakanuinui tiko. Io, sa kila cava e leqa vei koya. Cava mada e tukuna o koya vei kemudrau? Sega, tukuna ga o koya, o sa kila tiko o taci. Io, da vakanuinui vinaka tiko ni na lesu tale tiko. Isa, condolence, condolence, Mike. Io, mate. Vakacava iratou na timi ni Viti na macawa sa oti, vei kemudrau na veiwekani? Totoka na qito, mada au sarava na qito, au qai sarava tu na talevoni. Sarava tu na talevoni, qai cacavukavuka. Io. Ia mani ka da vakanuinui vinaka ni ratou mai qaqa na noda cauravou. Right. Qito kaukauwa. Qito kaukauwa. Ko na timi ni Toga ya vadruka na matimi ni Australia A. Right. Vica na comment da raica na Facebook, e? Io. Na vuku ni kena biu beka na timi loma. Donu. So ra tukuna ni sigi rau kobi o Nacalevu vata kei Tuisova. Tuisova, io. So tukuna ni sigi vinaka na qito ni Magala. Ia, da vakavinavinaka tiko vei ira na coach. Era kila, era na coach ni sa tiko yaco ni buka. Right. Era study taka na gone. Era sa kila vinaka tu na waliwali ni qito, ya na vuna. Donu vinaka. E set na. Sa madrai walui. Io, sota kei Toga. Toga ya. Ya na vakatulewa sara ga mai vei iratou na management. Donu vinaka. Kena malemale. O keda na sarasara, kei keda na vo ni lewe ni vanua. Io. We just go with the flow. Right. But keda sigi vaivola ni coach. Donu vinaka. Se sigi dua na noda experience ni qito. Ouch, e tiko kece na noda itavi. Io. Vua na timi e tiko kece na noda itavi. Dina mada ni da tu ga ena koro. Dina mada ni da tu ga yani qo vanua ni cakacaka. E tiko na noda itavi. Sa nomu itavi ga iko na cava? Dabe ka masulaki iratou na cauravou, se vakacava? Ka dina sara. Io. Rai balavu tu, tu, tu. Sega, vakasamataka, keda ni vuka vei keda ni dau vakamuria sara va. So sa ra tu ga i vale, sa nodra cakacaka tu na comment tu yani. Right. Qo, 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 qo. Vaka mo lade iko i loma. Eda vakavinavinaka vakalevu vei keda na dau ni veitokoni noda matatimi. Vinaka vakalevu, donu vakavinaka. Dina ni dau yaco vaka eso na duidui eda dau tokoni ira na noda cauravou. Baleta ko na ka levu ko e muri tu mai qo na sotasota levu ni vuravura. Io. Ka ra sasaga me ra vakacokotaki tu kina qo na cauravou. Se o cei, io, ko ra na matataki Viti, ko ra levu sara na cauravou ra soli sele tu na gauna qo. Donu vakavinaka. Era saga me toqai ni yacadra ena sotasota ni vuravura. Ia sara ga na itukutuku. Ia, raica mada ga levu na cauravou era warai ni ra qito, era toka ga i tuba. Eda vakavinavinaka tiko vei ira. Right. Io, dua tale na ka au via tukuna vei kemudrau. O Noa Celena e vakacaqerataki cake o Drove. Io, io, au raica tiko, au mada. Vakacava na io, io? Sega, dua na ka noqu marau. Io. Baleta na vuna, na nodratou vodo waqa takoso yani qori. Io. Au rogoca ga ni dua na, dredre toka na toso, na coach ira tu na cauravou, e? Io. Financially. Era gone na koro. Na kedra kakana, io, ra tu ga i na koro, ra takoso tu yani i Cakaudrove. Io. I Bua macawa sa oti. E mai ka ni rarawa. Io. Ni mai caqera o Cakaudrove. Dua na bose ka. Caqeri liu o Bua. Ia. Caqeri liu o Bua, au toka vakavinaka vakalevu na yasana vakaturaga o Bua. Au sa vaqo, ke cawiri tale mai muri qo, dou qaqarauni mai na voli o Petailevu. Io, o ratou tiko ga ya, ratou dewa sara i cakau, o sega tale ni ratou qai lesu mai. Na noa sara qai lesu tiko mai. Ratou lai ravuravu ka vakarusai Vanua Levu sara ga mo. A cava na dau butako? Io, qori ko na iVola Tabu ko na Setani. Baleta ga na veitalanoa ni vola i mai mai. Sega, da vakavinavinaka tiko vei ira na noda cauravou. Na veitimi kece era qito na vanua championship, e? O Cakaudrove, o Bua, o cei na timi mai Ra? Nanukuloa. Nanukuloa, Northland. Kei na veitimi tale eso. Sanora. E Sanora, da vakavinavinaka tiko vei ira. Northern Bulls. Ra sasaga tiko ira. Me baki, io, baki vou me ra lade cake mai na Skipper. Io. Da vakavinavinaka ni da raica na oso mada ga ni rara. Sa tukuna tu e dua na ka. Na totoka ni veika eso era vakaraitaka. Au na vakavinavinaka tale ga vei ira na veiwekani era bau cau tale ga na nodra qaravi. Io. Na mativi ni Northland, vei keitou mai Savusavu. Au vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi levu dou cakava vei iratou na cauravou. Right. Ena vu ni veiwekani vinaka lai qaravi tiko vei keda. Donu vinaka. Na qito, na ka kece lai qaravi. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Sega wale ga ni Northland. Io. Na veitimi kece na veiyasana. Donu vinaka. O ni vakaitavi tiko, ni vakabulabulataka tiko, levu na gauna qo. Dua na ka na bula ni qito tou tale toka vei ira na ivatavata qo ena Vanua Championship. Io. Baleta ni sega wale ga ni ra lai qito tiko, kila, i liu se da dau, kila, vaka me da veicudruvi tu se cava. Gauna qo e sema tiko vinaka sara ga na veiwekani. Right. Na veikoro eso e Yaroi, au vakaraica toka ena nodratou page, ra bau gole tale ga yani na AOG, dua na AOG mai Savusavu ya. Ra vakani ira tu na under 21. Io. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni. Keitou grog tiko na noa qai lako tiko na ulutaga. Kila ga ni da dau grog sa lai sivia na gunu yaqona, sa lako mai na talanoa ni vuvale, e? Io. Lako mai na talanoa ni qito, sa lai oti na talanoa ni qito qo. Io. Sa lai oti na talanoa ni qito, sa taro sara mai dua na marama, noqu makesa. E, sa qo sa Nomu cava? Noqu maqo, makesa. Oi. Oi. Sa toki qo na ivola, na Vola Tabu, e? A tukuna sara mai o koya, ni Siga Tabu tiko, dua na ulutaga. Kila, kemudou kila, dua na sere. Dou tukuni tiko na sere. Ke udolu na yamequ. Io. Me yame ga ni vakavinavinaka. Io. E? Sa qai tukuna o va, qai vababata koya na veitalanoa, qai kaya o koya. Right. E cava mada ga qo se dua ga na yame. Io. Na dua na yame qo. Io. Na dua na yame qo era ni koti keda sara ga kei na rusa. Io. Right. Io. Vakacava me qai udolu na yameda, na se vatu ga va sa ia mo watina o birthday boy patukana. Kila ke udolu na yameda. Io. A ia sa na koya, io, e cava? Ke udolu na yameda, keda vosa tu ga vaqo, da kama tu. Turaga kei na marama, qo na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bake Express. Breakfast crackers. Ai, lai. Ia, vinaka vakalevu na iotioti ka kei na iotioti. Qimaqima, imakamaka. Ia. Ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu qo. Right. Keitou na vakabula vei kemuni vakayadua sa qai dola walesi mai. Io. Vei kemuni sa qai semati kemuni mai na live. Moniti. Right. So ra dau tukuni ra dau vucesa. Io. So ra tukuni ra wawale ni salamuria tu na kena draki. Io. Sa qai kuri tu ga ni nomu vakadeitaka na nomu ulubale. Right. Ni sa vaka me dina. Nanuma tiko na yamemu era na kauti iko i eli. Io. E, na yamemu na ka iko cavuta. Io. E, na vosa qo, na vosa ke. E rawa ni kauti iko sara ga ena gauna ni sala. Na cava e vosa tiko, na yamemu se gusumu? Ena gauna ni sala raba. E? Na gauna ni sala raba e kauti kemuni i eli. E? Ni qarauna na yamemuni. O keda. Okay, mai au. Okay, vei kemudrau na veiwekani, kevaka mo drau na muria dua na gaunisala, na gaunisala cava drau via muria? Raba se qiqo? Au sa na, lako i vei? Au sa na dinitaka. Eda via kila mai au na icavacava, kevaka au qai Na kena icavacava e ko vakamacalataka tiko, ouch. Au keda kece ko da via qiqo. Ouch, qiqo. E? Da vakatara, e? Da vakatara. E ga tale, o sa bula vei na mate. Da vakateratera tu vaqo, na vakabodibodi, vakabodibodi. Ni lako mai vaqo na taro, ni taro vaqo. Sega ni dua me lako sa mawi. Lako kece matau. Qiqo kece, qiqo. Ko ni rere tiko, vakarautaka tiko nomu bula. Keda kece qo da Sunday school mai. Vakadua, vakadua. Sini mera ka Debs. Keda kece qo da via qiqo. E, vakabula tale vei kemuni kece sara na draiva ni basi, draiva ni minibus, me vakaleleci tiko na bogi nikua. Vei ni draiva tiko loma ni basi. JM 229. Oh! O raici draiva baci smile tiko na bogi nikua. Vunau tiko dua na qase dau vunau, e. Dau bula nona vunau, sa dau rabalaka vavalagi. Sa dau bula nona vunau, e. Vaviti vavalagi. Vaviti vavalagi. Sa lako tiko, lako tiko nona vunau, dabe tu i liu dua na turaga tale ga. Avana, vababa. Vatoka vaqo. Oi, oi, kala toka. Emani! Io, io. Emani! Talanoataki sara tiko na qiqo kei na raba, e. Ke kemuni na dau valavala ca, nanuma tiko. Io. Na gaunisala raba e nomuni. Io. Kemuni na tamata yalododonu. Io. Ko na ka qiqo, sa na matau. Ni na rawata na bula tabu. Sipi. Io. Sa lako sa bula nona vunau, sa bula nona vunau. Io, io. Sa qai taroga o koya vavalagi dua na taro. Rogoci au sara. Io. Who's the light of your life? E, o cei na rarama ni nomu bula? Nomu bula. Who's the light of your life? Sa ia sara mai ko na ka turaga. Emeni! Osalata for life! Osalata for life! Aia mo taro tale mai vaqo. Osalata for life! Aia no ko na turaga qo. FEA! Sa taro tale pa. Osalata for life! Io. FEA! Sa katakata na turaga. O ka vunau tiko. Ko me tu me rogoca koya. O turaga. Jesus! It's Jesus! Io. Sa baci taro tale katakata. Sa matai ni taivale sara. Osalata for life! Sa baci mo. A baci no ko na turaga. FEA! I rebuke you! Ia mo ka qo. I block it! Ia, so na itukutuku, e. Na veivakananumi tiko vei keda na yakavi nikua. I block it! Ko gona, e, da vakateretere tu vakacava se cava. Ni sa tukuni mai ko lako i yasana mawi se matau. Tamata kece me lako i matau. Io, ka dina, o cei vei me lako i ka kece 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 ni tinitini. Iko na yameyame tiko vei iko. Iko kila iko na lai matadravu i eli. Sega ni rawa. Vakacava ko sa tavu qeseqesetaki tu mai eli, keirau sa tu mai lomalagi vata kei Ouch. Io, keirau vakalili iko sara. E, sega ni ka me vakalili. Keirau na tunisana. Keirau na tunisana. Keirau na wapi tu. Au na kasi tiko ni so na weli me ra. Me ra ni bu viavia. Kana kana ca. Na ope ga na sele me na vanua mai tuki na. Kemu ka levu qori mo qai kasivi tamata kala e lumu. Oi, keirau sa na kila sulu vulavula tu ki Ouch. Keirau tu vata keirau na agilosi keirau qai seni tiki kuteni vaqo. E sega ni me vinakati ka na vanua, e sega ni vinakati kina na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakasere me caka. Na vakavinavinaka me caka. Keirau sa vakasere ga qo, keirau ope tiki kute. Keirau toba tu mada, tu mada. Ai, keirau break mada, keirau seni Dredre Mo Cegu. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Io. Nuitaki ni marautaka tiko na porokaramu vakarautaki. Na ilakolako tiko na veisau. E cava? Na italanoa ni keu se liu yau. Io. Au sa na bula. Io. Mo bula vakacava? Sa na bula tu ga. Isa, isa, kerekere, qai kerei Mikaela mada me tonisua mada ga mai nona qaqalo. Sa kara mada sara ga. Au qai sega ni tonisua mai noqu qaqalo liu. Au tonisua na qaqalo liu vaqo. Au tukuna ni vua. Kevaka e duka mai Viti ka sa na qara vinaka. Vakanuinui vinaka ena bogi vinaka nikua. Kemuni na veiwekani, sa na mai cava tale ga na dredre. Io, vinaka vakalevu turaga kei na marama, rogoca na iwali ni leqa, na iwali ni rarawa kei na veika na oca. Ena yakavi nikua, na dredre ga mo dau dredre tiko, mo dau smile ena veigauna kece sara. Sa i koya na iwali ni leqa kei na veika kece o sotava tu ena yakavi nikua. E? Maroroi tiko na bula me yacova tale ena yakavi ni mataka. O toro ma vina na kote. Sa levu na kote. E mosi iko ni ko valili ni ko tu eli. E sega, baleta ni rau mai valili tu. Kero na ope ni. Turaga kei na marama, qo na toka ni Rocks na buta, ouch, mama. Ouch. O pesa na tu eli ya. I levu, i levu. E o Mika qalo bula. E tade, o de Messi. Au na raica vinaka ke ko qalo tu na dela ni volcano. E, ni moce ni kalougata, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers.